Yıl güneşin şılaklarınnan uyanêrız biz dä, Gagauziyanın, Moldovanın, bütün dünnä insanı. Selämneerim herkezini, kim bu sabaa gülümseer eni günä karşı. Çünkü gülüş o insanın üzündä kısmet. Kısmeti unutmayın giymää kendi sırtınıza da adımnamaa eni günä pozitivlän. Selämneerim hepsicini GRT kanal çeketirkän çalışmasını sabaalenki programasını. Bulutlar yaklaştılar, pak gökü kapadılar. Kaldı canım kahırlı, beklemem mi hatalı? Bu yıl kör mü olacek, neler bana getirecek? Üreemi ayaz sarêr, yok erdä seni arêêr. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän hazırım, bekleyecäm. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän inatım bekleyecäm. Bir sıcak öpüş için, bir kucak almak için, karannıı aydınnatacam, aydını cennet yapacam. Bulutlar yaklaştılar, pak gökü kapadılar. Üreemi ayaz sarêr, yok erdä seni arêêr. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän hazırım, bekleyecäm. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän inatım bekleyecäm. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän hazırım, bekleyecäm. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän inatım bekleyecäm. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän hazırım, bekleyecäm. Bän seni özledim, yola bakıp bekledim. Ne zamansa gelecän, bän inatım bekleyecäm. Arzuylan, sevgiylän hem dä umutlan adımnêêrız büünkü gündä yaşamanın taa bir sayfasına. Belli ki, herkez nicä bu sayfayı çeketirecek, ölä dä yazacek kendi gününü. A programanın sırasında isteerim teklif etmää sizä musaafirimizä, angısı geldi bir eniliklän. Enilik taa adanılêr bu büünkü günün ilkyaz yortusuna, angısı adanılêr karılara. Martın 8-i, belli ki, herkezin yortusu kutluca olsun. Küçüündän büünä kadar kızların, karıların, analarımızın, malilerimizin yortusu. Bu yortuya Pötr Petkoviç kalmadı bir taraftan. Gagauziyanın şannı kultura çalışanı bizimnän birliktä. Pötr İvanıç, sabaanız hayırlı olsun. Sabaamız hayırlı olsun sizä dä. Saa olun, ani teklif ettiniz büünkü gündä. Büün isteerim bütün dünnedä karılara, kızlara, adama saalık, seläm. Hem dä bizim Gagauziyanın yaşayannarına, karılara, kızlara sat saalıkları olsun, annaşmakları olsun hem dä sevgili olsunnar. Gagauz adamını bu taraftan sizin üzünüzdä. Büünkü gündä siz geldiniz eni bir gözäl türküylän, diil boş ellän, laflardan kaarä olacek tanıtma gözäl bir klipa, angısını adêrsınız büün karılara. Dooru mu annadım? Dooru annadınız. Ne soy türkü için laf gider? Türkünün adını koydum Özledim. Neçin ki biz adamnar, bilersiniz, brakêrız aylelerimizi, gideriz uzak yollara. Bu türkü dä çalınêr, nicä uzak yol için, uzak yolda nasıl biz bıkêrız sizä, nasıl özleeriz sizi. Onuştan bu türkü dä ölä oldu. Ama bän savaşmêêrım türkülerimi yapmaa, ani neyäsä dä görä, nicä olêr, ölä olêr. Ama oldu bölä, bän onu bıldırla bitirdim yazmaa. Yanvarın bitkisindä gittim Ankaraya. Orada dostlarlan tertipledik bu türküyü. Hem dä çıkardık bir dä klip bu türküyä görä. Klip çıktı gecä yarısı Ankarada, neçin ki çok gözäl bir şehir, çok gözäl erlär var. Kliptä dä göreceniz. Savaştık yapmaa, ani olsun gözäl deyni. O zaman bakalım, siiredelim. Geçileneriz Ankaraya mı? Bakalım, siiredelim, sora konuşalım. Evet. Bu uzak erdän acaba ne soy özlemäk var nicä olsun? Kendi sevgilini, kendi duuma erini, kendi yakın insannarını. Pötr Petkoviç, Gagauziyanın kultura çalışanı, tanıdêr eni türküsünü kliplän bir erdä, Özledim. Uzak yolda dindi, uzak yola bıktı. Angı yolda seni arêêrım, seni göreyim. Aalar gözüm beni, sana mı yaş döker? Gecä-gündüz sevgim sensiz bän özledim, özledim. Özledim seni, çoktan görmedim. Uzak yollara bıktım, sensiz bıktım, sevgilim, bän bıktım. Özledim, özledim seni, çoktan görmedim. Gözlerim yaştan dolu, yaştan dolu, sevgilim, seni özledim. Başka yolu alsam, sanki geri dönsem, orada seni bulayım, göreyim, sevgilim. duygulandırdı laflar da, Geceli Ankarada. Pötr İvanıç, burada bir eni uur sizin muzıka uurunuzda. Üüsek notalar, üüsek ses. Burada canınız saalêr da, te bu, yok falş, bu halis sevgi, bu halis sevda hem dä can derinizdän çıkêr. Bu duyguları gerçektän mi yaşadınız? Bän herzaman söleerim, ani türküleri açan yazêrız, türküyü lääzım yazmaa canımızdan. Onuştan türkünün lafları da yazılı ona görä, ani lääzım çalarsın da o uurda, nesoy yazılı. Bunnar hepsi yaşanılmış deyni, onuştan. Deersiniz, çok yukarkı notalar, çok yukarkı notalar. Savaştım, ani bitkisindän, ani benim predelım ne kadar var, benim diapazonum sesimdä. Ona görä savaştım kaldırmaa, ani, deyecez, etiştirmää, başkasına da duysun, can-cana duyulsun. Onuştan bölä yukarkı oldular. Bän seftä sesledim, ama benim canıma bu laflar iliştilär, dürttülär dä, var nicä sölemää. Saa olasınız. Eni muzıka instrumentlerini dä burada işidildi, ölä mi? Ne enilik, başka, nesoy geliştirdiniz? İştä başka türkülerimdä dä gitara, fuz koydum, saksofona yazdırdım. İsteerim sölemää bir-iki laf, saa olsun Födor Gaydarcının studiyasında bän yazdım bu türküyü. Çadır-Lungada. Çadır-Lungada da Fedä çok-çok saa ollar. Bu solo gitarayı ona yaptırdım. O çaldı solo gitarayı. Saksofonu bän yazdırdım. Ankarada benim dostum var, çok büük bir müzisyenimiz. Ona yazdırdım saksofonu. Kalan müzii kendim yazdım. Onuştan taa bir kerä Fedä saa olsun, ani var bölä, deyecez, kulakları gözäl işider, hem var talantı, instrumenttä çalêr. Demeyecäm, ani prosto orada Türkiyedä dä kim dä işitti, çocuklar dedilär, ani sordular, angı profesional studiyada yazmışım. Çok gözälmiş, deerim. Bizdä talantlı, çok talant var bizim Gagauziyamızda, deerim. Var da geldiniz, gördünüz, bilersiniz. Evet, ama çok sevdi onnar da bu şarkıyı. Bölä. Neçin gecä çıkardınız bu klipi? Gecä neçin çıkardık mı? Ne, çünkü söleyecäm bunu da. Bölä büük gorodlarda çıkarmaa deyni lääzım almaa esap kuvetlerdän, erdeki kuvetlerdän, deyecez, primariya, ancak biz primariya deeriz. Gecä çıkardık bir taraftan, ani hem gözäl deyni, benim var dostum, o çalışêr Ankarada, primarın yanında, deyecez, bir zamı. O benim büük dostum. O bizimnän yanımızda gezdi. Ani bişey bizä polis, başkası da demesinnär bişeycik. O bizim yanımızdaydı. Ama gecä bu studiyadan ani çıkardılar arkadaşlar. Onnar kendileri sesledilär, dedi. Dedilär, ölä bir ciddi предложение yaptılar. Gecä çıkaralım, dedi. Bizim Ankara gecä çok gözäl. Gecä çıkaralım. Bän dä verdim ciddi согласие, ani gecä-gecä. Biz çok çıkardık, 3 gün çıkardık, ama klipa hepsi girmedi. Neçin ki yok nicä bu 3,5 minutun içinä sıkıştırmaa hepsicini. Ama durduk bölä, bölä braktık. Öncä dä geldik bir hepsimiz bölä braktık. Bölä şansora bütün dünnä siiredecek onu bölä. Plannar diişikli, var çok-çok erlerdä çıkarmışsınız. Evet, orada bu dronnarlan uçmaa da, onda da çok büük erlerdän lääzım almaa, çünkü aeroplannar uçêr, işte orada çok, işte, var farklı-farklı işlär, ama bulduk ucunu. Bän siiredärkän klipi, neçinsä geldi ölä bir fikir başıma, ani alelem insan taa derindän te bu duyguları geçirer içindä. Neçinsä karannık olduuna, gecä olduuna, açan birazcık yalnız kalêrsın, fikirlär enserlär, başlêêrsın taa çok düşünmää, sän gündüz kaçınêrsın, insannarlan buluşêrsın, birazcık aldanêrsın. Var mı aslında? Dooru, bu da dooru. Gecä bir nostalgiya gibi, öncä deyecez, kalêrsın kendi kendinnän, düşünersin fikirinnän başka türlü, ne yaptın gündüz, ne yaptın, deyecez, birkaç yıl geeri, nesoy yaşaman gider, onuştan gecenin vakıdı da var kendi farkı. Türküyü seslärkän, Alim, herbir insanın fikirinä ilk soruş nesoy kalkêr: acaba avtor yazarkan bu lafları kim için düşünärdi? Siz kimi düşünärdiniz yazarkan? Kimi biz özleeriz? Özleeriz ilk kendi ayledän dolayından kimi. Özleeriz karılarımızı, uşaklarımızı, torunnarımızı. Onuştan bu yazılarkan da bunnarı düşünersin. Ani dedim mi, açan gidersin başka aşırı devletä, uzak erä aylendän gidersin, ozaman bu duygular, bu can telleri bölelinä yazılêr. Ani başka türlü состояние души, başka türlü düşünersin. Evdä yaşarkan, her gün görüşärkän sana bir şey gelmeer, diil mi? Bir şey gelmeer. Ama açan çıkêrsın bir tarafa, özlersin, küüyünü özlersin, devletini özlersin, insannarını özlersin, nesoy. Onuştan bu türkülär bölä dä yazılêr. Yabancılıkta bu duygular birazcık taa kaavileşer. Ozaman başlêêrsın düşünmää onu, nedän ayırılanêrsın, uzaklaşêrsın. Kim yardımcı oldu klipi toplamaa? Klipi toplamaa biz orada, benim dostlarım var. Dostlar, gittik bir studiyada, neredä ani klipleri çıkarêrlar. Danıştık onnara, annattık situaţiyamızı, gösterdik lafları, müzii. Da dostlar dedilär, ani 2-3 gün beklärsän, yapacez. Oradan topladınız? Orada da erindä çıkardık, erindä dä topladık onnarı da studiyada. Neçin ki adamnar çıkarêr, onnar da görer neresi naşı. Biz başka erdä toplarsak, olmayacek. Onuştan bän durdum orada 10-12 gün. Ani bu klipi toplayalım, getirelim, dediniz, bu uura deyni. Şindi bu türküyü kimä adêrsınız? Bu türküyü adêrım bän, bakın, yanvarın bitkisindä, yanvarın, bän geldim, fevralin 2-sindä bän geldim evä. Da düşündüm, ani srazu koyalım bu şarkıyı devletä, görsünnär. Sora düşündüm, dedim, dayanacam bän bir ay. Da bizim karılara büünkü gün 8-in martında yapayım bir sürpriz bendän, deerim, olsun sizä, bizim televideniyamıza, sizä, karılara, kim çalışêr bu televideniyada, hem bütün bizim Gagauziyanın insannarına olsun bir baaşış deyecez. Bizdän, muzıkantlardan, bendän dä, hepsindän. Bizim programamızı siirederlär diil sade Gagauziyada, Moldovada, ama aşırıda da. Bircik kaçırdınız, ani o karılar, angıları bizim dä bulunêrlar aşırıda, onnar da çok sevineceklär bu türküyä. Evet, çoyu sordular, var mı enilik bir şey, var mı enilik, deerim, var enilik. Ama bekleyin, gösterecez. Geldi vakıt. Ne zaman, ne zaman, ne zaman deerim. Tabii büün geldi o vakıt. Büünkü gündän sora internettä dä olacek. Bizim gazetamız da gösterecek. Sevärseniz, sesleyeceniz. Severiz, sesleyecez. Gagauziyanın şannı artistindän bu takım bölä bir baaşış olmuş kana bölä gözäl gündä. Sizä dä saa olasınız, çünkü bileriz, ani bir türkü büün yaratmaa, klip çıkarmaa büük zaamet alêr, çok saalık alêr. Finans için susacez. Açan bu baaşış, olsun bir baaşış. Baaşış, evet. Saa olasınız, Pötr İvanıç, bölä gözäl baaşış için, özledim. Özlesin hepsi adamnar kendi eşlerini, kendi aylelerini. Bu ürektän gelärkän bu türküdä döküler. Siz bitki vakıt geçärkän yaradıcılıınıza, eni türküleri çıkararkän, olsun onnar avtorluk, olsun onnar türkülär, angıların üstündä siz çalışêrsınız, hepsini kliplän çıkarêrsınız. Bu bir düşünekli bir iş mi oldu sizin işinizdä? Bu düşünekli nedän? Ani açan kliplän çıkêr türkü, o insan görüp tä kliptä annêêr başka türlü bu türküyü, nicä deer, geçirer canından. Neçin ki açan sat işideriz türküyü, onu dediz, bän çalarkan, sän çalarkan, sän bilersin, nesoy geçirdin onu, ne için bu. Ama varkan klipi dä, klip biraz taa yardımcı olêr göstermää, ne istärdi, deyecez, avtor bu türküdän. Bän, gördünüz, orada bütün yol, yolda giderim. Laflar da yolca, ani angı yolda seni arayım, angı yolda seni bulayım. Neçin ki yolda bizim adamnarımız, çocuklar çok yolda gezerlär. Bän bilerim, ani onnar da kendi sevgilerini gözleerlär. Onuştan bu bir baaşış onnara da. Yolda gidärkän koysunnar, seslesinnär bu türküyü dä. Bän sizä taa çok söleyecäm. Bilersiniz mi, alim, nedän gözleersiniz yolda bulunarkan, aşırıda bulunarkan kendi duuma erinizi, yakın insannarınızı? Çünkü en ilk alem analarınız, eşleriniz, yakın insannarınız dua ederlär sizin için, açan yoldaysınız. Biz duyêrız bunu, ani dua ederlär. Düşünerlär, saalıklan gidäsiniz, geeri geläsiniz, hem dä başarılı işlerinizi yapasınız. Ne için gidersiniz bu yola? Artistlerä halizdän dä sıra geler çok bulunmaa yollarda, aşırıya çıkmaa. Bu da sizin yaşamanızın bir payı. Hem dä o eşlär, angıları bekleerlär sizi evdä, hem dä dua ederlär, onnara da saburluk. Bölä dä baaşış yapmışkan, alem, onnar da duyêrlar halizdän kendi yakın insannarın kuvedini hem dä bir saa ol demesini. Nicä taa dooru olacek. Pötr İvanıç, bitki vakıt sizin repertuarınızda, kär var nicä sölemää, temel eri dä sevda tutêr. Sevgiyi duyêrız ma herbir türkünün çizisindä, herbir türkünün maanasında. Bu duygu ne verer acaba insana bu büünkü yaşamında? Bakın, burayı söleyecäm bölä, ani sevgi bu dünneyi sevgi dä tutêr. Sevgi olmasa, bu dünnä dä olmayaceydı. Olmalıdır. Neçinki biz lääzım sevelim, kim bizim dolayımızda. Biz açan sevecez, kim bizim dolayımızda, onnar da seveceklär, kim onnarın dolayında. Da bölä-bölä genişledä, genişledä, bütün dünnä sevecek biri-birini. Onuştan sevgi tutêr bu dünneyi. Sevgi deyecez aramızda, sevgi lääzım olsun devletimizdä, ani devletimizi dä tutalım. Biz lääzım sevinelim, ani biz diiliz kabaatlı, biz, deyecez, gelmiş bu dünneyä, burada Gagauziyada. Öbür insan diil kabaatlı, ani o gelmiş, deyecez, Amerikasında mı, öbürü Rusiyasında mı. İnsan diil kabaatlı, neredä gelmiş, ama raz gelmiş bu dünneyä, lääzım yaşasın sade sevgiylän. Açan insanın üreendä sevgi, ona taa raat ta yaşanılêr. Bölä söleyecäm. Gözäl laflar için saa olasınız. Bilerim, ani çok çalışmak işiniz var büünkü gündä dä. Aftanın çeketmesindän dä oluşlarda pay alêrsınız. Geçti ilkyazı hem dä karılara adalı sergi Komrat kasabasında. Dün gittiniz Kişinövda Mărţişor festivalindä aldınız. Bu yortularda, bu ayda nereyi taa katılacenız? 11-inädän var bizdä, bak, Moldovada 1-indän 10-unadan gider konţertlär her gün bütün Moldovamızda. Bak, bu bir çok, bir büük, bir gözäl bir festival. Da onuştan bizim artistlär hepsicii bu 10 gün hepsinin var, neredäseydi bu sţenaya çıkmakları, sţenaya çıkmakları, göstermää kendi talantlarını. Onuştan bän çok memnunum, ani bizim Moldovamızda var bu festival. Biz, büün dä var, benim sabaa da var çalmam, 11-inä dä var çalmam. Her gün var çalmamız. Bu bizä deyni bir çok önemli bir iş. Neçinki biz dä, bence, siz işä açan gelersiniz, çeker işä sizi gelmää. Bizi dä ölä çeker sţenaya çıkmaa da çalmaa türkülerimizi, neçin o bizim işimiz. O sizin yaşamanız. O bizim yaşamamız, dooru. İlkyaz açsın üreenizdä hem dä canınızda, dilerim, diil sade bu ayda, ama bütün ilkyaz zamanında. Saa olasınız türkü için. Tutamêêrım sizi başka, bilerim, ani atlêêrsınız. Sizin dä yakın insannarınızın yortusu kutluca olsun. Gözäl bir gün sizä dileriz. Saa olun, sizä dä bugündän hepsinizi, bütün Gagauziyamızın, bütün Moldaviyanın karılarına, kızlarına saalıkları olsunnar, sevgili olsunnar. Onnarı sevsinnär, onnar da sevsin. Pötr Petkoviç, Gagauziyanın şannı kultura çalışanı, bizimnän birliktä çekettirdi kendi eni gününü. Büünkü gündä, martın 8-indä, tanıtmak oldu eni türküyä hem dä eni klipa. Türkünün adı "Özledim". Bu avtorluk yaratma. Musaafirimizi geçireriz. Programamız da ilerleer.